Ngoceh lagi. Aduh, yasek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Beb. Nih kita lagi di Bakul Desa. Kita lagi mau coba main-main ini nih. Nah, karena kita mau coba main di laut. Lihat, wah parah, lihat tuh. Kita di pinggir laut nih, lihat. Luar biasa, apalagi nanti di tengah. Jadi kita coba-coba ya, ikutin ya PPL Fishing Indonesia mancing di Bakul Desa. Oke. Mary, yang penting ini kerapu apa nih? Kerapu lumpur ya Mas ya? Iya. Kerapu lumpur guys. Ini ada berapa kilo nih? Setengah kilo ada? Setengah kilo nih guys. Mantap. Yang penting lagi. Kita coba lagi ya Beb. ngapain tong? Aduh loh. Ngocel. Ngecel guys. Ngocel guys. Aduh. Ya kan benar? Itu yang tadi. Mantap kali ini.
yang penting narik. Gimana sensasinya, Bu? Sensasinya lumayan enak, cuman lebih enak di laut. Cuman untuk mengobati kerinduan nih narik ikan, jadi ya di sini kita nggak bisa ke laut. Lautnya lagi luar biasa, ombaknya, arusnya. Seperti video yang kemarin sebelumnya tuh yang di Mundu luar biasa arusnya. Kita main dasaran J24 masih arusnya melayang, itu timahnya, jadi kurang maksimal. Walaupun ya alhamdulillah ya kita dapat babon juga pakai sabiki gitu. Nah, ini kita cari lagi ya. Oke. Aduh, bocah lagi. Aduh. Cari lagi. Padahal nggak ada karang di sini ya. Aduh, luar biasa. Oh, ada karang di sini, Boy. Hah? Lihat, Boy. Lihat tuh, masih ditarik tuh. Dilamain malah dibawa. Mantap nih tasnya. Gede banget. Lumayan nih kalau di laut nariknya bisa 15 menit nih. Tim make up. Lepas moce. Waduh. Ya udah.
Ready? Oh, PPLA yang kosong lari. Lari lebih jauh. Dapatnya nih guys, biar disiplin. Ada banget tuh. Oh, lumayan. Oke guys, nih saya mau lanjutin mancing lagi. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe untuk mendapatkan video-video PPLA Fishing Indonesia yang lain. Oh iya, saya juga mau mengucapkan untuk PT PPLA yang berulang tahun bulan ini 28 Oktober. Selamat, semoga PT PPLA tambah maju, tambah jaya, dan selalu dalam lindungan Allah. Untuk komisaris, direksi, dan karyawannya tetap semangat ya. Terus harus semangat, oke? Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.